Mayapayabak po. Pagmasusyan tayang ngeni, ing kalabingatlong Domingo, ning karaniwan na panahon. Talakad tapo at makyabe, kimpa magkanto, kindalit na pamuklat. King lagyuning ipa ampo ning anak ampo ning Espiritu Santo Amen. ing grasya ning ginutang Hesu Kristo ing lugod ning Dios
at ing pamakisan metong ning Espiritu Santo manatili yake kayungan at kekan timurin. kapatad aduan taking ginuing pakaluluna karing kekatang kasalanan. Iyakas tayang ining miyagdanagnan ing kapanisyan, magkumpisal ko king Diyos sa mayupayang tutu, at kayo kapatad, uling mikasala kong bina, kingisip, amano at dapat, at niyayaliwang kakulangan. Ulinita ay panigapuko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kaya kayo kapatad, ingipanalangin niyo ko, king Diyos sa ginuta mo. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad daring kasalanan tamu, idala na katangan sana king biye, alang angga, Amen. manalangin tamu kaniting misa yabe talak kekatang panalangin ding kapatatang manuknangan king barangay Santa Monica antimurin ding Chapel Pastoral Council officers and members ning Santa Monica at
ding pamilya ng Concha Apostol at Rodel Gonzalan. Magpasalamat la naman ding may katanggap regalo ning Bie, regalo ning Kebaitan, di Paul Alfred Viola at ABCDE Toledo. At pakipangaditala naman ding kapatid tamong masakit, di Sergio Montemayor at Angelito Nolasco. Pagkaluptamo mo naman yung kagatang panalangin at sakripisyo para karing mayang ubye, lalong-lalo na retang ala ng makaganaka karela. Oy paring sablang mangis nawa at mabye, inganak mong i Hesu Kristo tikila no ring tao at kinayaplat mebye. Bustan mong talnana ke gamat at ibangon ibat king pamikasala at pangasiralub. Bustan mong tagkilana ke king keyang katawan at daya at gawa na keng bayo at sagiwang pasibayo ban mi biyebye king bieno at tuntun king dalan na painturo keka. Bustan mong tagkilana kami king pali ning lugod na ban ing lugod mi agising no ring aliwa lalo na ring kalulo at daralan kasakitan. Itingan adwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing liturhiya ni nga mano. Pangamasang ibat kin libro ni kabiasnan. Ing kamatayan ene dapat ning Diyos. Ene kakatula in pangalipol ding mabye. Kanitang lelenganan ning sabla, lelengana parak me. Di sablang lelengan keting kingyato at nilang mayap pankakatawan. Karela alang mayayakit, akamandag, nanuman, at ing Hades alang upaya keting kingyato, uling ing kabanalan alang kayangganan. In Diyos lengane ingitaw, para kimbe, alang angga, gewani at pekawangis kisarilina. Indirya ning Diablo, yain migdalang kamatayan ketiking yato, anti mo ikit din ka kayang kasosyo. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Pupurianda ka o Ginoo, uling nilitas mo ko. Pupurianda ka o Ginoo, uling linigtas mo ko. Pupurianda ka o Ginoo, uling nilitas mo ko. Emo pepaintulot into walala, kakong kasalang, in kakong kabiguan. Ginoo liligtas mi imbiya ko, king kamatayan, emo ko inabi, karin padulong yan, padulong na king kutkutan. Pupurianda ka o Ginoo, uling linigtas mo ko. Daltanya niya yung kapurian in Ginoo, ikonstablang malugod kayo. Eyo kakalingon, pasalamat, di ba nalalagyo no? Saguli mo in kayang wa, kabang kaba in kayang ganaka, karas nimbengi, mapaliaring atin luwa, dapot at datang in tula. Pupurianda ka o Ginoo, uling linigtas mo ko. Pakiramdaman mo ko, sana o Ginoo, at malunos ka kanako. Ginoo, sopan mo ko, indilam mo in pamanera, in kakong pamagsalabat. O Ginoo kakong Diyos, parati kong pasalamat keka. Pupurianda ka o Ginoo, uling linigtas mo ko. Pamamasang ibat, king kadwa ng sulat San Pablo, karing tao, Korinto. Pi kabalwan kayo, king pamanilpantaya, king pamagsalita, king kabyasnan, king kasipagan, at king kaya kayong lugod, para kaya kami. Sikapan yung manimuna kayo naman, king pamanyapat mayap. Baluyo nung no anti karagul, ing lugod na kikatamu, ning ginutamong Jesucristo. Bistaman mabandiyo,
meging pakakaluluyo, alang-alang ke kayo, bandi-bandi kayo, king kapamilatan, ning kayang kakaluluan. Sasabihan ko iti, uling buri ko lang kabayatnan dingaliwa, at kabayatnan nakuman. Nakuman lipit, ngening kasalukuyan, inya sukat yu lang saupan, di nga yu king pamangailangan. Nung ikayo naman, ing miras king pamangailangan, at ila, lipit, ila naman, ding sumaup kay kayo. King anti kaniting paralan, makapisaup-saup kayo, anti mo ing sasabihan, ning kasulatan, ing tinipon dakal, yalinabis, at ing tinipon ditak, eneman mikulangan. Ing amano ni Ginoo. Salamat, King Diyos, parangalantayang ngeni ing maya pabalita. Katutuan o Ginoo ing amano mo, papagbanalan mo kek ing katutuan. Ing ginumanatili ke kayo, At kekon timurin. pamipasyag king maya pabalita, agpangkang San Marcos. Ligaya keko o Ginoo. Pasibayo yang dinalaki ti Jesus king kangatbo, at yu paking pampang ning dagat-dagatan, pilupungan dane ring dakalataw. Dinatangya ing metong nga lalaking mayayaws Jairo, metong niya karing talapanibala ning sinagoga. Panakit na kang Jesus sini Claudia king arapana, at nga nang may kisabing mayap, maghingaluya po ing anak kong dalagita, nung malyari tuki ko po kako, at itumpak yula ring itumpak yula kaya ring gamat yu, bayang kumayap at emate. Tinukine man ni Jesus, at tikyande ring tutong dakalataw, misasaksakan lang lelele kaya. Ating metong nga babae ka rin, alabi na nga duwang banuang kayayagasan daya, at tutuyang magkakasakit. Dakal na lang doktor ding linawe kaya, at mimin na ing kayang pibandyan king pamipaulo. Dapot ere apakayap di takman, nune laluya pang misusubi sakit. Abalitan na
ing sasabyan daring tao tungkol kang Jesus. Inya may kisaksakan niya karing taong milulupong kang Jesus ang gaking ikwa ng milapit king kagulutano. Tikil ne imalan uling nga ng sasabi king lubna at tagkilkyamu man imalan kumayap nako. Kanita mo rin biglang tinuk ng ingagos ning daya ng mayayagas at dimdam ng kinayapya. Inyang dimdam ng Jesus king ating upayang linwalkeya, belik na laring tawat nga ng kinutang, ninong tinagkil king imalan ko. Ngara namang may kibat ding kayang alagad, akakit mong dakalang tao ring sasaksak ka, sakamok ikukutang nung ninong tinagkil king imalan mo, dapot sindu ng miglalawe-lawe Jesus, panintunani itang tinagkil keya. Pablasang ing babayi, balo na ing may palyari keya, gagalgal yang linapit kang Jesus, sini Claudia king arapana, at piktapat na ing mabilog akatutuan. Sinabi ng Jesus keya, anak, pepakayap na ka ning kasalpantayanan mo kanako. Muli na kang ngeni at ipanatag mo ing lub mo. Mayap na kang lubos. Kasalukuyan na pang magsalitang Jesus ating mapila na dinatang ibat king bale ng Jairo. Metene po'y nganakyu ngara, bat pangabalanan niya pa ing maestro. E napinsingan Jesus ing karelang sinabi, nuni nga na kang Jairo, e kami gaganak ka, magtiwala kamo. Alayang aliwang tiki nunemo i Pedro at ding mikapatada Santiago at Juan. Inyang miras no king bale ng Jairo, ikit ng Jesus ing magugulula ring tao, dimdam no ring tatangis at managulele. Kalub na king bale, sinabi na karela, ba't magugulo kayo at manangis? Eya meting anak matutudya mo. Dapot ilangan kay lyande, pepalwalan dala ring sabla, subali mo ing tata ampon ing anak, ing inda ning anak. Ampon ding atlong alagad at linubla king kebilyan ning anak. Telan ne gamat at nga na talitha koum, nga na wari inang, sasabihan ko keka, mibangon ka. Kanita mo rin mibangon niya yung anak at sakaya linwal. At sakaya linakad. Atineng labing adwang banmatua. May nga pamulala langan ding sabla. Maigpit ng penabilin Jesus karela ing era pa niya bin iti kaninuman. At inutos ng dinandeng pamangan ing anak. Ing mayap ng balita ning kegatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayapa abak po, Maya payabak po among. pamilyar ya pong istorya ini. Balo ko po dindam yun ini kerengaliwang kwento. Minsan po kano ating meto nga matua, paniwala na king sarili na ing Diyos ene paboren. Wuling maragulya kano kasalpantayanan kingapong Gino. At minsan na kauran, dinatang ing mga sikana uran. Limbugya ing karelang barangay. At talagang lalalam na. Ing mayor, pepadalayan truck ban akutan doring tao. Bitulit lang ketang balena ning matua. Ma, sakin ako pong truck. Idala na ko po king evacuation center. Daragul po indanum. May kibat king matua. Ali, sasalpantay ako kingapong Gino. Ako paboren, nga na. So italikwan niya mo ring manakot ka ring tao. Dening gagamit o
drivers da rin in truck. Kay ba't melalam ng melalam in danum, miras na king second floor ning bale, dinalan niya yung bangka. Ngara kening matwa, ma, sakin ako pong bangka, lalalam po yung danum. Pekibat na ning matwa, aliko, sasalpan tayo ko king nga pong ginu, nako paboren, nga na. O italikwan da ni rening makabangka. Ngeni, melalam ng melalam pa si bayong danum, ang gaking malapit niya lumbog ing bubungan, at yuneking bubungan ing matwa. Ngeni, peparalalang helikopter. Ing helikopter, inaus ding matwa, Lola, ibaba miya po ingeran na ning helikopter. Sake kayo po kingeran ne, baka dalara ko po king mamala. May kibat ya, aliko, nako pa bren nga pong ginu. Uling maragul ko kasalpad tayanan kaya, nga na. O ito, meragul ng meragul danum, ang gaking may lumod ya ing matuwa. Ngeni, anyang palubne king banwa, sega naning San Pedro. Nga nang sinabi ning matwa kang San Pedro, bayo ko lungob nga na, sumulat kong complain nga na, mag-complain ko. Ay, bakit po nga na ning San Pedro? Sasabyan na ni nga pong ginu, ing salpantaya ko kayo, nako paboren. Wat pe paboren na ako, nga na. Ay rugo, nga ng San Pedro. Na nakaman talaga pe paboren ni nga pong ginu eh. Anyang magumpisa pa ang daraguling danum, pe padalaning truck ke ka. Kasinak eh. Anyang, iya pa mo rin sino ko'y nga pong ginu, ito, paralane naman bangka. Naka na naman sinak eh. Katataw yan, bangka nita talaga miligtas ka. Paralayang helikopter. Ka naman sinak eh. At inya pang ngagaway nga pong ginuke kakanta. Kadalasan, balata mo, ing kasalpantayanan, kabud na kamo sasalpantaya, ala na kang gawan. Ating nga pong ginu, yan ang gawang paralan para keka. No. Ing apong ginu, buri na kapartner na ka naman king kekang kasalpantayanan. Buri na, magobra ka naman, ban maging tutuya ing kasalpantayanan mo. Lawen tayong kekatang ebanghelyo ngeni. Sandwich siya po yung kwento eh. Bigi-start siya kang Jairo. Jairo, may kisabi kang Jesus, ing itong pakno kanuring gamat na kinganak ng dalagita, bang kanita kumayap ya, uling maging aluya. So tinukineman ni Jesus, o neng kabang maglakad ya, dakal na rin tinakikiking paligid ng Jesus. Ngeni, ating miyatong nga babae nga na, labi ang adwang banuang kayayagasan daya. Nung lawed me ing sitwasyon ning babaeng kayayagasan daya, kempong medicine, diyang nanuya pa po, ikay pong babay, baluye po ini. Istong mag-menstruation kayo, istong sobra karakal ing menstruation nyo, mens, buri na sabihin ng mens, month, came from Latin word, month, nga na bulan. Anyapen sa indirect translation ng menstruation, monthly period ngara. So, ita, gustong mag-mens kayo, di ba? Itong sinobra dakal ing lulwaladaya, eko po maliliyo, eko po masakit katawan, sigurado mo ita. Pero, agyang makanya ning panamdaman na ning babaeng kayayagasan daya, agyang sigurong maliliyune, peninto ne i Jesus aabalita ng makagulo at makagawang milagro. At uling mariner guining matwa, nining babae, inggewa na pasalikot ning tigkilan ni Jesus. Tagkilan kaya mo ingimala na, kumayap na ko nga na. At kinayap-yapin. So, sasalpan tayo yung babae.
Pero naya king balera. Na sinabi king sarili na, ay, sasalpantaya ko kang Jesus, paninayin kening balemi, puntala na ako. Ali, buri nagawa ka namang paralan. Kalupan na ning babaeng kayayagasan daya. Adya sigurong mga lambot ne, adya sigurong mga malilyo ne, penintun ne Jesus, at may kisiksikan niya pa karing tao. Ingkadwa, ihairo. Sasalpantaya ya naman kang Jesus. Anya sinabi na, tagkilan miya mo yung anak ko, itumpak mula mo rin gamat mo king kanakong anak, kumayap ne. Sasalpantaya ya naman kang Jesus. Pero, agyang pang metong yang pinuno ya king sinagoga, manong kulang niya king sinagoga, menutos ka rin nga na, oy, puntalan nyo na Jesus, pakisabi yun na kaya ulwaning anak ko, makanya ning gewa ng Jairo, ya mismo, mintaya kang Jesus. Si Claudia pakingarapan at may kisabing mayap. Kailangan utusan ding aliwa, ya mismo ing ginawa. So, ing buri ng Jesus kay katamu yapin faith with action. Kalupan na mo po kayong sitwasyon tangeni. Watutu sasalpantaya ka, kasanting nanita. Ngayon panahon ng pandemya, sasalpantaya ka. Pero yung kutang, ang gakamu keng sasalpantaya na nakapaboren ni nga pong Ginoo. Di ba? Ating scientific solution. Nanuya ing bakuna. Ating pag sinabi ka na ako, among, pabrenda na kayong pabakuna kongan, yakwali na ako pa. Anyway, itong may bakuna na kongan, ala na kumiyawak kanita nga, nauling yak kumiyawak kayo, may bakuna na kayo. Ay ali po, Brad, nga ako, in kasalukuyan a pandemic, ing virus, aliwa mo po karing, may nibatya karing tao, at yuya naman po king surroundings tamo. Nyapin sa mag-face mask tamo po nga ako. Uling po taasangap tayo itang ating palang contaminated na angin. Anya, kailangan tamong magpabakuna. Kakabot, sasalpan tayo. Gamitan mo itang scientific way, abin niya na kikatamo ni nga pong Ginoo. At proven naman. Agpang po king research da king Amerika ngeni, deta hanggang may bakuna, ala nang miyawo. So, reta na mo kanong may bakuna, ilang miyayawa. So, gawa kang solusyon. Another example. Atin pong metong nga estudyante, lumbog ya king live streaming lessons da king eskwela. Ngeni, ketang metong nga teacher, may kisabi yang mayap, adyang ngeni makaing bitasang liban ing klasira, makisabi yang mag-test siya. Ing reason na kanu, nga na kanong may sinabi na kanu ning anak, 2 weeks ko pong mga di. Pangadi ko kay nga pong Ginoo na mipasar ko, at paniwalang ko po mipasar ko, nga na. O, nga nang sinabi ning teacher keng Lubna, anya nga kakwentuhan ke. O ana, ay intindihan na kaya yung pegaralan, mi nga na, may katadwaya linob. Keng palagay na, talagang magaling niya. Sige pen, lawen kya, nga na. So, makanano yang mipasar nung eneman may kiyabe keng lesson. At nung eneman, alanem balong panigarala na, uling muna eneman may kiyabe keng lesson. Anya, keng palagay yung, mi pasarya kaya ita, tabalo mo, baka swertihan na mo. Pero yung tutuna, kailangan panigobran me. Kakabot biyasang mga di o sasalpan tayo. Yakabot may nga di ka, kay ba't mi pasarkapin king kekang exam, king kalupan na mo ring mag-board exam. Pangadinong pangadi, ban mi pasarlaking board exam, nung man talagang mag-review. Unara pa yung lakwatsa. Unara pa yung panelang mag-browse king Facebook,
alano mang akakwa king Facebook. Nya, importante yang panigobran me. Panemong pakisabi king nga pong Ginoo, Lord, mikwalta ko sana. Lord, maging atinan ko sana. Nakawan magsikap king biye mo. King palagye mo, minawa ka king biye mo, nung kabiyasang magobra, kabiyasang mga biyayan. Lord, tumut ko sana king loto. Paniming pangadi, tumut ka king loto. Siguro sa pingila na kaninga pong Ginoo nung manyad kang o pangadi mong tumut ka king loto, nakamampalataya. Tumut ka kaya. So, kailangan taya ka. Baka nito, tumut kapin. Pero nakabud na ka mga di, nakamantataya, alam mo rin. Okay? So, ito po ing lawentam. Kaya niya po lulubit ang pisasabyan na God help those who help themselves. Ing Diyos, so paano retang daong biyasang sumaw king karelang sarili. Gawan mo ing role mo, buri ng sabyan. At yang sasalpantaya ka, kailangan panigobran me ing katuparana nitang kekang sasalpantayanan. Agyang pangsabihan mong uluwa na kaning nga pong Ginoo, nung ka man pupunta kin doktor, o kaya nung binta ka man kin doktor, mo inuman detang panulong binye na keka, kumayap ka kaya. Anya kailangan abayan meking kekang gagawan, ing kekang sasalpantayanan. Ulitan ke po, ing amon ng Jesus kay katamong ngeni king kay katang ebanghelyo, yapining palalaman niya yung kasalpantayanan. Totoo ito. Pero kailangan ing manigobra tamo mo naman king kay katang sasalpantayanan. Amen. Amen. Sasalpantaya ko king Diyos ipang mayupayang tutu, di na lang king banwat yato. At kang Yesu Kristo ng anak ng bugto nga ginuta mo, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mipako king krus, mete at mikutkut. Tinipaya ka ring mete, king katlong aldos sinubliyang mebye, pepayta siya banwa makaluklok, wananing Diyos, sikpang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik ya naman keti, ban mo kum ka ring mabye, ampon may nga mate. Sasalpantaya ko king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawa daring kasalanan, king pangasubirang miyering mete, at king bie alananga. Amen. Panalangin ning balen, sasalpantaya tamo king metong Diyos, alina lang kay katamu alang-alang king bie. Mit mong tiwala talang dalan arapana, ring sablang kaplas at sakit na ning yato, at ning balayan ning Diyos. Nga tawong sumabi, ginuning bie, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginuning bie, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Baling iglesia, sundo ng mitmong lugod, ing pamikap kayap ng Jesus aginuta mo, banding masakit mi paldanla, ding madadakurak mi timawala, at ding kalulu at may na ipaglualula, manalangin taking Ginoo. Ginuning bie, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ban kaniting yatong danupan kimpamangan at tulugang espiritual, ding atinan na iglesia at bansa, makabuklat lang palad, idake ing labis-labis at tsukarela, karetang dimot kareti, manalangin taking Ginoo. Ginuning bie, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para karing doktor at nurse, at ding sesese karing masakit, at ating kapagnasan, mika maragulasan ng kagalangan, king bie, at mika inspirasyon king obrara, kapamila taning lugod ng Kristo, manalangin taking Ginoo. Ginuning bie, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Baniing kasalpantayanan dat kapanaligan, ding masakit,
at mamamate, matibay yung neking Gino, tang Yeso Kristo, ban kaya bena at tanggap dang mit mong kapibabatan in sakit, at potang datang na at tanggap da naman in kamatayan, anting pasbul, papunta king ganap abye, manalangin taking Gino. Ginuning biye, pakiramdaman mo, ing panalangin mi. Ban ka rin komunidad tang Kristiyana, mika masabalta mo king metong at metong, nung makanano in lingap ning Gino kay katamo, at ban pibandyan tayo, imbalang metong karinganggang mayap ng kalam ning pusot kay sipan, manalangin taking Gino. Ginuning biye, pakiramdaman mo, ing panalangin mi. Ngeni po adwanta mo yung sarili tang kapag nasan. Ginong Diyos, keka utang miing kekeng pangaatyo, ibat keka daratang ing sablang mayap. Saupan mo kami, ban alupig miing kamatayan at dewakan, kapamilatan ng Heso Kristong ginumi. Amen. Ing liturhiya ning Eukaristiya.
Manalangin kayo kapatid, banding kay katamong daon, dating tinapi at alak, matampang tanggapano ning Diyos ipang mayupayang tuto. Tanggapan na saning ginuy ting daon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamoy kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Ginong Diyos, kapamilatan ding kekang sakramento, ipagkalumuke kami ingupaya ning kekang grasya, manano na sanang iting Eukaristiya, sa upana kaming sumuyong mitmong katapatan keka. Itiyado mi kapamilatan ng Kristong ginumi, Amen. ing ginumanatili yakke kayo, At kekan timurin, iyat nayoring pusuyo, makayat nano king ginu. pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa. Diyos kingalanganga at lubos mayupaya kapamilatan ng Heso Kristo ang ginumi. Kapamilataning kayang pangabait, mibait kayang pasibayo. King kayang pamaylasa, mi kabos kay king kasalanan. Kapamilataning pamanyubli ng mebye, mi bangon kami king biye alang angga. King pamagbalik na king kekang ligaya, lungob kami king kayaryan mo banua. Uli nito, makiyagom kami karingangel at santo kabang daralitda ing alang tuknang dang pamamye kapuryan keka ngaming kakanta. Tunay ka pinbanaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, uli nita pagparalampumi, pabanalan mo sa reting ayin king Espiritu mo, ban para ke kami magawalang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Bayo yami daon kusang loob king pamaylasat kamatayan, kinuaning tinape, at pepasalamat yakeka. Pirasone at binyene karingkeyan disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye, itiyeng kanakong katawan, ami daon, para ke kayo. Makanyan mo naman kay batning apunan kinwaning kalis. Pasibayo pe pasalamata na kaat pinuri, pinyening kalis karingkeyan disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan at minumko kaniti, iti yung kalis ning kanakon daya, indayaning bayo talanganggang tipan, amibubu para ke kayat para karing sablang tao, ban kaya patawaran, laring kasalanan, daptan nyo iti king pamigaganak kayo kanako.
Ipasyag tayo yung misteryo ng kasalpantayanan. Ang gining gaganakan mi o ipa, ing kamatayan at pamanubli ng mebiyan ng anak mo. Daran mi kekaiting tinapi ng biyating kalis ng kaligtasan, lain ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sunguyo keka. Mapakumbaba ming pagamuha mo, kingi kaming ansa ng misulusulog yung katanat tayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ng Espiritu Santo. Ganakan mi o ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban mi ganap niya king lugod kambya ng Francisco inke kaming Papa at Florentino inke kaming Obispo at ding sablang pari. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepeinawnat maninayang subling miye at ding sablang meyango na biye. Tanggapan mo sana king maligayang mga harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat makamit king biyalangang gaban kaya ba ng Maria ing Birhen indoding Diyos, kaya ba ng San Jose ing kayang esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo at inupat king malmong kaburian king kay kabaning panahon, puriyan dakat paligayan kapamilatan ng Heso Kristong kay kanganak. King kapamilatan ng Kristo kambenat kaya ipang mayupayang tuto, kagum ning Espiritu Santo, pupuriyan dakat parangalan manggaman king alang angga. Anting meto nga pamilya, pakipangaditay tang panalangin at tiro ning Ginoo kay katam. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malagod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasopan king kang pakalulo parati kayong mikabos king kasalanan,
at miligtas king sablang kaligaligan. Kawang maninaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong, ke kaming talapangabos. O ginaming Heso Kristo, sinabi ka rin kay kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko ke kayo, ing kapayapan ko babiye ko ke kayo. Emo sa babaliktan din ke kaming kasalanan, no nelawan mo yung kasalpantayanan ing ke kang iglesia, at pamayapan mo yung pagbilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari manggaman king alanganga, Amen. ing kapayapan ing ginuman at tilis sa kapilan man ke kayo, At kekan timurin. ipakita mo po ngening mikakametong ta king kapayapan. Kaluguran kong kapatado ay Jesus ing Kordero ning Diyos, ing milalakko karing kasalanan ning yato. Nuwan laring mayayaws king apuna ning Kordero. Kinuha ako matampang tanggap keka, dapat yakas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuko, king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka, may git king sablang bagi. At pagnasan ko, ing tanggapan da ka, dapat pauli na ningening pinandit, era kaya tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, balamuwari, at yuka ka rin. At pakimasan metong keng lubusan ng sarili ko keka. Emo sana'y paintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen.
Siklo Tampo, Orasyo Imperato, laban king COVID-19. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit ay ikpami, lalapit kami keko, kaniting masipit, apamangailangan mi. Adwan mi keko, ingkambilan, at ingatan mo kami, laban king COVID-19, amigdalang dakal kasakitan ke kami, at may kamatena, karing dakal ataw. Adwan mingeni keko, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at iatsyat meke kami, ing makaulo mong gamat. Ing takot mi king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mula ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila ring pekapunming pambansa at lokal, panmamili at salila mo, karetang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit, at inggawan dayti, makasalikot, at bukod mong para, king kapakanan, ding memalen. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya, king bansami. Ipanalangin mila ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyulo karing masakit, kambening beluan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo ing pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit, mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula retang lilingap karela. Pagkalaman mula ng alananggang kapainawan, detang mayango na biye. Pagkala mo kaya kami ing grasya mo, kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasawp kami karetang mangailangan, at pakakalulu. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi para king metong at metong, mikabyus kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis. Layon tayrana kami king pamagbayong loob at kabanalan. Itiyaduan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos. Emo sana pisawili ingaklis mi keko, king kakulangan mi. Nune bagkus mo kaming ikabus, king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, esposo ng Maria. San Rafael Arcangel. San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Luis Gonzaga, manalangin tamo. Ginoo, iti sanang sakripisyo at pamakinabang, pagkaluban na king dake king kekang biye, at saupana kaming miyatad, king lugod mo karing sablang sulok ning yato. Ipagkalub mo iti kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginumanatili yak kayo, At kekon timurin. bendisyonan na kayo ning Diyos sa mayupayang tuto, ing ipa, ating anak, ating Espiritu Santo, Amen. umeta na ti sundo ing pamanuki king Ginoo. Salamat, King Diyos. King Diyos.